nunnak ummi lakah nizan ah khan Bawipa sinah thla ka cam i hika ah kalo believer church ah thawngtha chim ding a si tikah Bawipa zeidah kan miphun nih a herh, Khrihfabu nih a herh i nihin ah zumtu nih kan herh deuhmi te kha um lengmang, kan herh dihmi chungah herh deuhmi te kha um lengmang i makha Bawipa zeidah si tiah thla ka cam tikah ka nunnak Bawipa nih a ka chimhmi te kha simple yuyu te simi te kha a yuyu tak na ten sullam a ngei tukmi theological ah kan i palh theo tiah ruah ummi te kha Bawipa nih a ka fiantermi te kha tuzan ah tuchun caan ah khan chim ka duhmi a si. A hleice in GFA cu a tam cio kha kan zoh hna tiah GFA ummi kan nan tam i GFA cu theological school si tikah khan tampi theologically Pathian bia kha rel i ah ka thazaang ka ngah timi si loin critic a tuah khomi dirhmun ah khan tampi a dirmi nei a si caah khan thawngtha kan chimmi kha lung a tho khun tampi a critic kho lai tiah ka zumh i cun kan nunnak zong ah lai a theory lawng si loin practical in reliable si maw, hman awk a ṭha maw timi zong kha tampi kan balance khawh lai tiah ka zumh caah tu bantuk i caan ṭha kan neihmi chung te i caan vun hman ding kha Bawipa cungah ka lawm tuk i ka vun nawk ṭhan dawh nan dihlak zong ka lawm i hlei caan online in rak ngaimi cun hmailei zong ah Facebook ah live in an thlah ca khan a rak ngai te dingmi an Facebook na a rawh sual lo ahcun a rak um te lai i kha vialte ca tiangah Bawipa sin rami daihnak, Jesuh Khrih sin in rami daihnak, Thiang Thlarau lawng nih a pek khawhmi bawmhnak, mah vialte kha nan dihlak cungah um kho ding zong kha hmasa cem ah vun chim ka duhmi si. Lam tutan ah rai le ral lakah kan um hna i Kawlram ah mah tukin kumpi kum khat chung buainak naingan je ruangah te a hleice in rai tu kha cu ram kip nih kan in mi si. Ral buainak te kha Kawlram ah tampi harnak lakah Bawipa hi tin caan ṭha vun on hai Kawlram le tampi nan tel khawh cu kan alawm. A hleice in Kawlram hlong la maw buai kan te kan mah Europe zong te kan buai tuk e. Le Ukraine ral ruangah te Kawlram nak man in ṭih nung deuh. Kawlram hrong cu an kah mi kha lai mei tha theu an kai an zam i vampang pawng zong an ṭhu i a ngah le hika cu mah te khan a ngah lomi bak kha le an hman mi khan an hmuh ko lai. Mei bak kha van in sur bantuk khan bak kha sur e le kanmah Germany lo bang ah cu tu i a ting dengmang 80,000 leng kha ralzam khan rak phan i a le tu kanmah kan Frankfurt si ni khat ni khat tam tuk kan rak phan. Mi tampi an nunnak in lo ṭha million a nga a rum a rum timi zong kha an ngeihchiat sawva kha zan khat an tlau dih hna i an rawk dih ko hna. Le a cheukhat in tette an khan mi cu zatha bura underground chung bak ah khin Ukraine le Russia te pawl cu Germany na a kik deuh. Germany man tu tiang hi hai hita kan phun la kan um kho lo. Ma nakin a kik deuh mi bak ah khan lamtang ah kan um an ti. Cu tuk in khin khi vawlei tang ah khin maw a kihnak a zarh hna an um ah khin an mui an thiri an an tiang khi hriamnam meithal kah mi nak khin a fak deuh mi natural in a chuak mi dai kha an khang. Cu tuk in harnak chung lak ah nangmah le keimah kan inn te in zalong te Bawipa kan biak khawh mi zeitluk in dah khati kan ti te a har mi kha Bawipa nih huatnak kan kan dawt thei ti nak kha so Bawipa dawtnak kan khat dih sihmanhsehlaw kan ton mi dirhmun aa lo lo kha ka vun chim duh mi si. Cu lakah Bawipa nih caan ṭha kan pekmi te hman thiam kha a va rak biapi tuk i hi tuk in kan inn le lo chung in Pathian cu thlarau a si caah biatu hna le thlarau le biatak an biak can phan le timi chungah caan lak thiam i his presence amah i a miamh daw amah i mithmai ka chungah kan rak um khawh mi zong hi thluachuah hlei cen co mi kan si timi te kha vun chim ka duh le ka bia sau lai caah thawngṭha chung le khan kan rak lut lai i a hlei cen tutan ah thawngṭha chim ding ah ka thim i cu Luka a ngan pakua a me 23 nak le 24 25 nak te kha ka vun chim lai i a hlei cen hika zawn ah kan hmuhmi cu Jesuh nih mi zapi kha a thawh hna i ti. If anyone desire to come after me, keimah hnu zulh a ka duhmi nih cun amah le amah kha he let him deny himself lai le adang translation cheukhat nih ka cun amah duhnak kha a hlawt lai ti kha si. Asinain Greek origin ah kan zoh cu amah duhnak a hlawt lai ti khi si lo, amah hrimhrim kha aa hlaw lai ti si, amah sining kha, amah sining, amah nunnak, let him deny himself, not his desire, not his will, amah a duhnak menmen le a ruahnak menmen kha si lo, amah a sining hrimhrim kha aa hlawt lai. Chim dum cu biapi ah aa chia lai lo, a hlawt lai i and then zeidah tuah? Take up his cross, amah i vailam tahnak kha aa put lai i cu vailam tahnak cu voi khat lawng a pu lai ti lo, daily a ti. Take up his cross daily, nifatin in a vailam tahnak tung kha aa put peng lai, a vailam tung kha aa put lai i and then follow me. Cu dih hnu ah a ka zulh lai ti. Cu ti Luke a ngan 14 tu ah khan cun zeidah lak ti cun amah tein amah vailamtahnak kha aa put lomi cu ka hnu zultu si ding ah aa tlak lo ti ka si lo khan a ka zul kho lai lo ti khi si. A ka zul kho lai lo ti. Tlak lo hmanh khi si lo, a zul ring a ka zul kho lai lo. Le tu zan caan ah ka main point in ka chim duh bikmi cu mah le vailamtahnak i put i Khrih hnu zulh timi te kha ka chim duhmi si i le vailamtahnak i put, mah le vailam tung i put, mah le vailam i put timi hi what is the meaning? A sullam zei hi dah Jesuh nih chim duhmi si? Zei ko hi dah vailamtah timi hi mah theological in kan zoh a si si ahcun a common tukmi bia a si natein mi tampi nih fian kan i palhmi biafang te a si timi te kha tuzan chan ah vun langhter ka duhmi si. Cu ruangah hi biafang te hi a sullam kan i palh sual si ahcun theological in a khuaruahmi bia aa palh cang. Nitin in a zumhnak na kal hanmi zong kha tam tuk aa palh. Because zumtu kan caah foundation a si. Foundation a hrampi Jesuh he kan relationship, Jesuh he nifatin kan i pehtlaihnak a ṭhatnak ding caah khan a murupi a si. A hrampi a si caah mah le vailam tahnak i put in mah le vailam tahnak i put in Jesuh zulh timi cu zeidah a si? Mah le vailam tahnak timi what is the cross? Zeidah vailam tahnak timi kha tuzan caan a hlei cen chim ka duhmi si. Le keimah theological i Kawlram ka um lio in siseh, cun European ka Europe ka rak phak khawh zong in theologian tampi nih ca an ṭialmi ka relmi siseh, cun Khrihfabu i ka theih lengmang mi cu mah le vailam tahnak i put tem cu harsatnak si ti kha kan cawnpiak lengmang si. Kan har lai, problem kan tong lai, Jesuh ruangah kan thi lai ti kha commentary tampi zong nih khan an ṭial. Le kha bantuk khan harnak lei kap khan perspective kan zoh tikah vailam tahnak i put tim kha a har tuk le ṭih tuk mi ah kan ruah cang. A har tuk caah kan vailam ta chun for example ah tu kanmah Europe i ummi Laimi cheukhat family awkai ka theimi cu an chungkhar ah Pathian a hngal lomi zu a dingmi maw silo le nun dawh lo te a nungmi an um tikah khan e mah kan fapa cu e kan vailam tahnak si ko e an ti lengmang. Kan vailam tahnak si a har ti le mah ti kha ka nunnak ah a ka do ngaimi cu cu pa cu nu a sualmi cu a vailam tahnak cu family ca zeitindah a si khawh? Jesuh nih cun family vailam ti kha a ti lo i mah le pumpak vailam tahnak nan i put lai ti fawn tikah kan fanu sual deuhmi kan fapa sual deuh kan vailam tahnak si e kan ti tikah cun what is something a palh ko lo maw timi kha ruahnak tampi um. Cu ruangah cun theological hi ka zawn ah mah le vailam tahnak i put in Khrih hnu zulh timi hi kan fian khawh nakhnga ding caah cun biblical context kan zoh hau. Bible an tial lio chan in vailam tahnak timi hi ho ram nih an hman i zei bantuk miphun nih an hman i zeitin ah cun mah context chung in khan thu in kan zoh lo i a sullam kan let lo a si ahcun kan i palh peng kho. Curuangah chat kip ah tam deuh ka theihmi, zapi cu si lo tam deuh ka theihmi, hmun kip in tam deuh ka theih pengmi cu vailamtahnak i put timi cu kan har lai, problem kan tong lai, harsatnak kan tong lai timi phun lawng te kha kan fiang. Cu tikah cun Jesuh nih a cawnpiakmi vailamtahnak kha a ngaingai tiah cun harsatnak tawn kha a si hmasa lo timi te kha fasa kan fian dingmi. Kan innchungkhar i a buai tukmi pa kha kan vailamtahnak si ti kan fianmi kha kha cu nangmah le fian ning a sinah Jesuh cawnpiakmi si lo ti zong kha vun pawt ah ka duh ṭhan. Nitin na nunnak ah tua Kawlram ah ral a tho, Europe ah ral a tho, kan har i tu kan nih cam ni lawang cu Kawlram nak in maw Kawlram nih nan miat deuh. Atu Germany ah hin Ukraine ral a tho bak chiti chok ding um lo. Chiti bak hi tu tiang hei um lo i kan nih kha kan van tha chiti lang khat lang hnih kha hlei in kan rak i chiah i tu tiang maw chiti kan nih ka chim duh ve cho le harnak kha ma kha mi chu kan kan vailam ta nak si an ti. Ti le kei cu chiti um lo ahcun van that ka ti zeng ahcun lai chum in kan suk khawh i kan i lai mi ca cun piah tana lo reng reng lai rawl kan ei lai kan te kan thau dai lo ve kan nuam deuh. Asina German pawl ca cun a kan vailam ta nak si a har tuk kan thi lai harsatnak kha an tawn mi ah khan an ruah le ka chim duh mi cu voi tampi hi ka ah mah le vailam tahnak i put tami kha Jesuh nih a kan cawnpiak ning in mi tampi nih kan fiang lo. Kanmah duh ning in kan fian tikah Jesuh nih zeidah a chim duh i a mi pakhat nih kan hnu zul a ka duhmi cu pakhat nak ah amah le mah kha aa hlaw lai. Amah i amah sinak kha a pakhat nak aa chia lai lo tina. Amah duhnak lawng si loin a sining vialte kha a kal tak lai i pakhatnak pahnihnak amah vailam tahnak aa put lai. Cu dih hnu ah a ka zul lai. Sin thom um. Mah vialte lak i a mengkuan cu mah le vailam tahnak i put tami te kha ka chim duh. So mah le vailam tahnak i put tami kan fian khawhnak ah a tawi fiannak tu ka von chim lai i Jesuh Khrih nih vailam tahnak aa putmi cu misual kan caah thi ti cu general ho paoh nih kan hngalhmi a si. Yes, aman. A si kun ah cu mah vailam tahnak i put tami a ruang kha zei ruang dah Jesuh kha vailam tahnak an putter? Zeiruang dah misual pawl kha Rom pawl nih vailamtah an putter? Khe ram pakhat nih tu ah hin misual biaceihnak zung tami tia yong um dih khoika ram paohpaoh nih mi pakhat nih lai a nawn tikah maw sualnak a tuah tikah tia tu ci nih hi cu a sual ning le upadi ning in mah poh mah poh mah poh mah mah zat chan in paragraph mah zat hin thong a tlak hau, harnak tangka a pek hau, cucu a liam hau, khakha a liam hau tami kha dan khat mi kha tampi an um dih. Le kan in Kawlram ah mi pakhat a sual cun te dan pek anga thihnak zeidah kan pek lai tiah cu thihnak an pek hna. Taluk zong nih thihnak a pek hna. Le for example ah Kawlram ah te dan an pek tikah cun zeidah an tuah tiah cun meithang kalo cu an suai hna. An hngawng ah hri an ruah hna. Ah hi cu sual thi awk a tlak timi cu zeidah an tuah hna tiah hri an thlai hna. Cucaah kanmah Laimi lak zongah Salome Salan Timong U te pawl Salome an hngawng in an thlai hna i Ne Win cozah nih khan thi awk a tlak a ti caah teran a pek hna. Le Taluk pawl nih teran an pek hna mi cu zeidah an tuah hna tiah hri an thlai hna lo. Taluk nih a cozah pakhat an do i hi cu thi awk a tlak tiah an timi hna cu si in an chunh hna nih cu si an chunh hna i an ning i an thi, an tho ti lo. Cu ve bantuk cun a cheukhat ram nih cun Africa ram pawl nih cun tedan an pek te zeidah an tuah, thi ding an chiam kha meithal an kah ni cu hi cu thi awk tlak tim khan diar lai mipi hmai ka thong thi la an kah. Cu bantuk kan ram pakhat pakhat nih hi cu a sual ko tami thi awk a tlak mi taza an cuai hna tik kha khan an pek dan kha aa lo cio lo. Kawlram nih hri in a awk hna, a cheukhat ram nih meithal an kah hna, a cheukhat ram nih si in an chut hna, an thihter hna. Sihmanhsehlaw Rom pennak chan lio hi Jesuh a tawn lio hi Rom nih vawleipi uk lio a tawifiannak in Middle East pi le Europe ram vialte Rom uknak pennak cungah khua an sak lio si. Cu ruangah cu lio i Rom pennak lio ah Rom nih a tuah ve mi cu mi pakhat hi a sual ko, thi awk a tlak ko timi kha a cozah pi nih, Rom cozah pi nih a sualnak a hmuh hna i tia tu ci nih biakhiahnak a tuah si ahcun zeidah an tuah hna? Vailam tungah an thlai hna. Le annih te dan cu si in chun si lo, si awk a si lo, meithal kah si lo, vailam a thlai seh. Hi cu ti awk a tlak timi te dan an petnak upadi system kha ka chim duh. Le a si kun ahcun nga le vailam tahnak i put timi kha zei bantuk dah si ti ahcun Rom cozah nih an tuah lengmang mi cu pakhatnak Thiang Thlarau nih fiannak an pe hna selaw pakhatnak an tuahmi cu hi pa cu a sual timi kha vailam tung ah thlai ding bia an khiah. Cu vailam tung i an thlainak hnga dingmi vailam tung cu midang nih putpiak ngah lo, a sualmi pa nih kha an putter. A sualmi kha an put. Cungah Baibal chung zongah Matthai ngan 24, 25, 26 pawl kha va zoh law zei ti Jesuh lang cu a sualnak an hmuh cang caah tu cu thi awk a tlak, amah te vailam tahnak an putter te. Le mah vailam tahnak tung putter mi kha kan nih Laimi siseh tua theologian tampi nih interest interpret kan tuah mi cu vailam tung kha Jesuh nih a put khawh ti lo caah Syrian khua i mi pa Simeon timi pa an hmuh, Simeon nih a bawmh. Cucaah vailam tahnak tung put tim cu a har tuk mi si caah nihin ah mah le vailam tahnak put tim cu harsa na si ti le khan interpret kan tuah. Asinain mah kha a rak si deuh lo timi te kha chim ka duh. Le Rom pawl nih zei ruangah dah an putter hna timi a ruang cu pakhat ah misual pa nih amah thlainak dingmi vailam tung aa putmi cu nih a langhtermi cu publicly mipi hmaika ah khan Rom cozah cu atu i a biakhiahnak ah hin a hman a ding i atu i vailam tung aa putmi pa hi sual bak thi awk a tlakmi a sual hrimhrim mi a si ti kha zapi mit hmuh ah langhternak caan tuahmi si. Cu ruangah cun vailam pakhat pa nih a put tikah khan mipi nih an zoh tikah vailam tung a pumi pa kha an zaangfah ti lo. Zei ruangah tiah cun a sual man ei in ding a si timi upadi ning in a tuah ti kha an zumh cang caah. Huna kan chim si ahcun biaceihtu pa cungah mawhnak um lo. Hi cu bia a khiahtu pa cu a ding ko i tu i vailam tung aa putmi pa hi a sual hrimhrim timi kha hmelchunnak langhternak ding caah mipi hmaika ah khuachung in an putter hna i tlang i an thlainak dingmi hna tiang hmun kha an phak tiang kha anmah te vailam tung an putter hna. Cu nih a langhtermi cu vailam tung a putu pa kha a sual hrimhrim ko i thatnak a ngei lo i thi ding in bia khiahtu pa Rome acozah le Tayatuci pa kha an hman ko timi langhternak caan tuahmi kha a si. Cu ruangah Jesuh Khrih nih nangmah le keimah zong mi zeihmanh si ah amah le vailam tahnak kha aa put i kan hnu a ka zul lo ahcun ka zultu a si kho lo a timi sullam cu Jesuh nih a harsa lai, keimah ruah harnak nan tong lai timi kha a chim duhmi si loin Vailamtahnak i put nih a langhtermi cu nifatin kannih cu minute tem second tiang ah hin dinfelnak pakhat hmanh kan ngai misual kan si i Jesuh thiamnak dah ti loin thiammi kan nei lo timi langhternak kha chim duh. Cu ruangah nitin ka chuan, zingah ka sual, sunah ka sual, zanah ka sual timi nifatin i hngalh i Bawipa Jesuh vel dah ti loin thiamconak hmun ka nei lo i keimah sualnak man cu thihnak a si ti Rom a ngan paruk a me 23 ah sualnak man thihnak a si tiah bia khiahtu Rom cozah bantuk vancung khuami kan pa hi a hman i nihin ah nangmah le keimah sual ruang a thi dingmi hi kan sual hrimhrim ko timi zakhat zakhat a sungkhannak kha si. Cu ruangah cun mah le vailamtahnak i put timi Jesuh nih a cawnpiakmi cu na har lai, a nan tuk lai, nan vuak lai timi lei kap kha si loin nitin kan nunnak ah ka ṭha hrimhrim lo. Cu ruangah mi zeihmanh seh ka hnu zulh a duh ahcun amah le amah kha aa hlaw lai ti. Ka thiam pah ko, ka sang pah ko, kei cu ka ding ko a timi caah khan vailam tung an pu kho ti lo. Cucu Jesuh Khrih cu ruangah Farasi mi pawl le phungbia cawnpiaktu mi pawl timi hna cu nannih nih cu kan mit a au, kan fim, kan ṭha tiah nan i ruah ruangah hi khamh nan khamh nan si kho lo e ti. Nan mit rak caw selaw damter khawh nan si lai. Kan palh ve ko timi kha i hmu kho lo, nan vailam tung hi nan i put khawh lai. Cucaah nannih cu nan vailam tung nan i put kho lo, nan ding tuk, nan fel tuk caah khamh awk nan ṭha lo. Jesuh vawlei cung a ratmi cu mi ṭha khamh awkah a si lo, misual khamh awkah a si. Kei cu ka sual bak te nifatin a vailam tung aa putmi kan si. Hallelujah. Cu ruangah Jesuh Khrih vawlei a ratmi cu nangmah le keimah kan ca harnak tuar hmasa ding kha si hmasa lo. Misual ai awh ding kha si hmasa. Sualnak man cu thihnak a si ca tu ah sualnak ai a kan awh ruang tu harsatnak in mi tu kha si. Cu ruangah nangmah le keimah zong vailam tahnak kan putmi cu kan har ruangah khan si lo, kan sual ruangah si. Kan sual ti kan i hngalhnak kha si. Cucaah zeidah kan herh? Mah le mah le vailam tahnak kha nikhat zong a pu lai lo ti, every day a put lai ti, nitin a put lai. Cu sullam cu nifatin Bawipa nangmah lo cun tuchun zong ka fel lo, thaizing zong ah ka fel kho lai lo i zungzal in ka fel kho ka palh peng. Nangmah i aiawhnak ka herh zungzal i nangmah thiamcohternak lawng hi ka herh e. Bawipa, na sual na ka ti tikah keimah cu ka sual ko i biaceihtu nangmah hi na hman zungzal tiah Pathian sinah zeitik hmanh ah complain kai lo i Bawipa nih a ṭha timi kha a ṭha, a ṭha lo a timi kha ṭha lo timi nun i hrawm khawh kha mah le vailam tahnak tung i put ti kha Jesuh Khrih cawnpiak taktak mi si. Nihin ah tampi nih theological in mah interpretation kha kan palh tikah vailam tahnak kha midang kan puhter hna, kan innchung kha kan fanu sual deuhmi kan puhter, kan fapa sual deuhmi kan putter, kanmah ta si ti kha kan fiang ti lo. Cu ruangah kanmah nitin kan nunnak ah mah le vailam tahnak tung i put kan ṭhan lai. Thiang Thlarau nih in fianter ko seh. Nihin ah kai cu zing ah, chun ah, zan ah, second, minute, nazi pan ah hin Bawipa nangmah lo cun ka sual peng. Ka palh peng, ka sa kho lo, ka vailam tahnak hi ka put peng lo ahcun cucu a hngal lomi cu vailam tahnak aa put lomi kha kan si caah Jesuh nih ai awk kha kan si ti lo. Cu ruangah nitin ka sual, ka palh, san ka tlai lo, ka san tlaihnak keimah ka si lo ti kha i fial pe kha mah le vailam tahnak tung i put tiah Jesuh nih cawnpiak a si. Cu ruangah cun pei Rom a ngan panga, Rom a ngan panga ah zeitin a ti ti si ahcun ka vun rel pek hna. Rom a ngan panga hme pariatnak in khan zeitin a ti ti ahcun Rom a ngan panga hme pariatnak sihmanhsehlaw misual kan si ko rih lio ah Khrih cu kan caah a thihnak in Pathian nih a dawtnak kha kan caah a langhter ti. Hallelujah. Hi tluk in kan sual lio pi ah Khrih Bawipa nih kan dawt ti Khrih kha kan caah a thi. Cu ruangah Jesuh Khrih vawlei chungah ratmi cu harsatnak in kha si hmasa le sual lakpiak a si. Sualnak ruang tu harsatnak in kha si. Harsatnak timi cu sualnak i a result a si. Thihnak timi cu sualnak a si lo, sualnak i a result a si. Cu ruangah theologically mah thinking kha kan i palh i a foundation kha zuan hnawh lo in a phi kan vun zuan hnawh lengmang tikah khan mi tampi nih Khrih hnu zulh kan i harh tuk cang. Vailamtahnak put kha zeidah si timi kan fian lo tikah vailamtahnak put cu harsatnak a si rua ti kan ruah ti kan i palh lengmang. Vailamtahnak i put cu harsatnak a si loin misual ka si ti nifatin i hngalh. Nifatin Bawipa bawmh ka herh tiah i hngalh. Nifatin Thiang Thlarau tel lo cu ka palh peng ti kha i hngalh i Bawipa dawtnak hmuh khawh peng kha a si. Hallelujah. A me pakuanak Roma ngan pariat a panga me pakuanak cucaah atu i a thisen in thiamcoh kan si cang bantukin Pathian thinhunnak chungin amah nih a kan khamh chinchin ko lai. Hallelujah. Bawipa nih thinhun nai bia ceitu na sual ruangah na thi lai tiah bia ceitu Pathian pa kha kanmah nih zeitik hmanh ah Bawipa ka thiam pah ko tung ti ei sin ah khon kan nei lo. Nifatin bia ceitu Bawipa nang hai na hman kei mai ka palh tiah i win khan khawh kha nihin chan ah mah le vailam tan ah tung i put te Jesuh cawnpiaknak a si. Cu ruangah cun Johan kuat khatnak Johan kuat khatnak a ngan pakhat a hme pariat. Johan kuat khatnak ngan pakhat a hme pariat. Mi zeimaw nih sualnak ka ngei lo tiah a ti si ahcun amah le amah ai hleng i biatak kha chungah um lo te. Cu ruangah hohmanh nih kan thiam lo, sualnak kan nei dih timi kha kan i hngalh tik lawnglawng ah Bawipa i kan ai a kan awh khawhmi kha kan si. Bawipa vel kha sullam a nei. Cu ruangah tuchun ah ka thiam pah ko, ka tha pah ko timi nih Jesuh hnu zulh khawh si lo. Cucaah vailamtahnak tung i put tim cu harsatnak kha si loin harsatnak tu cu sualnak nih a chuahpimi. Cucaah nangmah le keimah zong nih hin miding hohmanh kan um lo. Roma ngan pathum chungah zei ti a me 23 nak ah ahohmanh hi a dingmi a ṭhami kan um lo i Pathian dinfelnak kha kan zapi te kan chambau dih. Cu ruangah cun zeidah kan herh? Cu bantuk ka chambau ti hngalh kha kan herh. Nihin minung kan problem cu kan sual kan i fian lomi kha si. Nitin kan i palh khawh timi kan fian lomi, tlawmpal thil ṭha kan tuah mongba nakin ka ṭha deuh, mah hlan ah ka ṭha deuh ti kan i ruahmi le kan ruam a kaimi te kha a poi tuk hringhran mi si. Nihin chan ah vailamtahnak tung i put hi ka sualnak hmuh si ti na hngalh ahcun nangmah nakin vawlei cungah a ṭha deuhmi, a sorry, a sual deuhmi na hmu ti hna lai lo. Sual cem na si peng lai caah khan ruam kai khawh si ti lo. Toidor law, toidor law tiah cawnpiak hau lo. Ka santlai lo tiah hngalh ahcun automatic i toidornak thinlung thiang thlarau nih a kan bawmh cang Bawipa thangṭhat ko seh. Cu ruangah cun nihin chan ah kan nunnak ah mah le va duhning siloin mah le sining vialte ka thiam pah ko, ka ṭha pah ko, ka tuah khawh pah ko, biaknak zongah cheuhra cheukhat ka pek ko, zarhpini ah kaa pum ko timi kan thil ṭha tuahmi le kan lungthin khuaruahnak vialte kha zeidah an tuah lai? Deny yourself. Na hlawt dih lai a ti. Na hlawt dih cikcek lai. Hallelujah. Na hlawt dih cikcek lai i cu dih hnu ah Jesuh tel loin cun mi nih pakhat hmanh ka thiang kho lo, mi nih pakhat hmanh ka dingfel kho lo ti kha na hngalh tuan cu vailam tang ti ko. Cu ruangah Bawipa kan herh e, zingka kan herh, chun ah kan herh, zan ah kan herh, nifatin kan herh i nangmah tel lo in cun nitin ka nunnak hi sullam a ngei lo i misual ka si peng ti i hngalh kha mah le vailam tang i put. Cu ruangah cu dih hnu ah zeidah cang? Ka sual tiah i hngalh i Bawipa dinfelnak kha kan i hrawm i zumhnak i kan pan tikah cu ruangah Efesa ngan pahnih hme pariatnak le a hme pakuanak khamnak kan hmuhmi cu kanmah tuahmi si lo Pathian vel le zumhnak thawng in si. Cucaah ahohmanh nih i uahpi dingmi kan nei lo te. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ruangah Rom cozah pawl nih zeidah an tuahter hna? Misual pawl vailam tung an puttermi hna cu har hna seh tung an puttermi hna si lo. A sual tami langhternak ca tuah an puttermi hna a si i Rom cozah cu biakhiahnak a tuah tikah aa palh lo tami hngalhchunnak ca vailam tung an puttermi hna kha a si. Cu ruangah Jesuh nih mi zeihmanh si ah amah le vailam tahnak aa put i ka hnu a ka zul lo ahcun timi cu harsatnak in lai a thi lai tami pawl i interpretation kan tuah lengmang mi sullam kan leh tam kha wrong a si. Biblical ning a hman lo i Bawipa cawnpiak cu a si. Na Bawipa mah le vailam i put timi cu Bawipa ka sual nangmah lo in cun ka sual na sual na ka timi hi nangmah na hman bak keimah ka palh bak Jesuh na thiam bak keimah hi ka palh bak tiah Bawipa kha thiam cawh i mah i kan sin i hngalh cucu phundang kan chim sem mah le mah i hlawt kan ti lengmang mi deny yourself a timi mah le mah i hlawt zong si cu dih hnu lawng lawng ah kan hnu kha nan ka zulh khawh lai ti hallelujah zeicahtiah Jesuh cu mi ṭha caah ra lo misual mi nangmah le keimah nih thiam kan co khawh nak hnga ding caah pa lungthin a tawngmi a thiam cemmi Jesuh Khrih vawlei a ratnak cu harsatnak chung kan luatnak ding le zungzal hremhmun kan luatnak ding cu hremhmun in kan luat khawh nak hnga ding caah vailamtahnak tung i put hau i mah le vailamtahnak tung i put timi cu tunai kan ol ṭhan rih lai. Nitin Bawipa nangmah tel lo cun ka sual. Nangmah tel lo cun ka si kho lo. Nangmah tel lo in cun chun ah zing ah zan ah ka sual peng tiah hmun i muk kha si. Cu ri hnu ah zeidah tuah kan hnu kha a ka zulh lai te. Jesuh hnu zulh timi cu phundang kan chim si ahcun Jesuh a cawnpiakmi kha cohlan. Jesuh a tuahmi kha zumh. Cucaah Jesuh Khrih hi nihin caan ah mi tampi nih a bia zumh dong kan la. Bawipa nih hin a kan duh piak a bia zumh lawng si lo, a tuahsernak zumh lawng si. Farasi mi pawl le phungbia cawnpiaktu Jesuh he problem an neih lengmang mi cu Jesuh bia an zumh lo caah si lo. Zeimawzat Jesuh bia an zumh. Asinain Jesuh nih mizaw a damter tikah, khuachia a ṭhawl tikah, khuaruahhar cun a tuah ti an zum kho lo. A bia te lawng an zum i tuahsernak an zum lo. Nihin ah kan mah Laimi zong kan problem cu mi tampi nih Bible hi censit tham tiang Pathian bia si kan ti zeimawzat kan zulh nain Bible chung i rian a ṭuanmi Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i mi pakhat cungah khuaruahhar um ti kan zum kho ve lo. Khuachia si kan ti. A si kho lai lo kan ti tikah Jesuh hmaika ah kan vailam tung kan tu lo ti te kha a lang lengmang. Cu ruangah Jesuh hmaika ah Bawipa hmaika ah mah le vailam tung i put i Khrih hnu zulh timi cu Bawipa nih tin nangmah tel lo cun ka sual, zing ah ka sual, chun ah zan ah ka sual. Cu ruangah Bawipa nangmah dinfel na ka herh, nangmah ṭhat na ka herh, Jesuh chun ah kan herh, zing ah kan herh, zan ah kan herh, every second, every moment ah Bawipa nangmah kan herh peng, zungzal nangmah kan herh ti kha si ko. Cu nun cu na neih tikah amah hnu zulh timi zeidah cang? Jesuh a duhnak kha nawlngai te peng si, nawlngai. Complete submission, complete obedience. Amah i a duhnak Bawipa nih tuah u timi tuah duhnak, tuah hlah u timi tuah lo duhnak. Nihin tin nawlngaih, la nawlngaih timi tem kha tlawmpal te vun chim ka duh. La nihin ah vawlei cung Laimi lakah vawlei cen tu hrawng lio i a paw cem cu Bawipa nawl ngai, nawl cawn, Bawipa nawl ka ngai, nawl cawn ngai, nawl ngaih ka cawng i tikha tam tuk. Asinain Laimi tampi nih nawlngaih timi zong Jesuh cawnpiak ning in kan fian lo ahcun problem si thang. Nawlngaih kan ti tikah mi tampi nih cun khe kal hlah ti kal lo kha a nih cu nawlngaih tuk, chim hlah ti chim lo kha nawlngaih timi tiang lawng khan nawlngaih kha kan zoh i nawlngaih timi biafang i a definition a sullam taktak kha zeidah si timi le khan thukpi kan kal ti lo. Le nawlngai timi cu obedience timi cu zeidah si ti si ahcun tuah timi tuah hlah, tuah lo, tuah timi tuah lo ti bantuk pawl kha si lo. Nawlngaih timi nih a langhtermi cu zeidah si ti si ahcun free will a si, duhthimnak a si. Nawlngaih timi sullam cu obedience is free will, obedience is free choice. Duhthimnak kan neihmi kha nawlngaihnak ding cu a si. Bawipa nawl na ngaih ahcun Bawipa nih a duhnak kha nai thim lai i Bawipa nawl na ngaih lo ahcun Bawipa duhnak kha nai thim lai lo. Cucaah tuahnak kha a si hmasa lo. Nawl ngaih timi Pathian nawl ngaih timi cu it is a free will and a free choice. Duhthimnak kha a si. Cu ruangah zing ah duh na thim hau, sun ah duh na thim hau, zan ah duh na thim hau. Nupi le va na na pehtlaihnak zongah duh thim hau. Bawipa duh ning maw na nupi na chawnh lai? Bawipa duh ning maw na va na chawnh lai? Nifatin duh thim peng a si. Hawikom pehtlaihnak ah, unau pehtlaihnak ah, cucaah Pathian nawl ngaih timi cu tuah hlah timi tuah lo, zu ding hlah timi din lo menmen khi a si lo. Mah pawl cu nawl ngaih a phat zakhat um seh lo, phat pakhat te lawng si. Mah lawng kha mi tampi nih kan fiang i atu kanmah Germany zong a si ko mi tampi nih Bawipa nawl ngaih ka cawng an ti na annih nih an fian dan cu nawl ngaih timi cu duh thim a si ti kan fiang lo. Nawl ngaih timi cu nitin an nunnak ah a zu din lo sa ei lo awnem chim timi tiang lawng khan nawl ngaih khan cawn. Khakha Bawipa nih timhpiakmi Jesuh cawnpiakmi kha a si lo. Jesuh cawnpiakmi nawl ngaihnak timi Genesis a tham tiang obedience timi cu zei a si? It is a free will and a free choice. Kan right lakah sang bikmi Bawipa nih a kan pekmi a si. Cu ruangah cun Jesuh hnu zulh cu complete obedience. Amah kha zakhat zakhat ting le a nawl kan ngaih lai. Cu a nawl ngaih timi cu zei si? Nitin kan nunnak ah Bawipa duhnak i thim peng kha si, duh thimnak. Thim hnu lawng ah tuahsernak cu ram si. Tuahsernak second position si. Tuan deuh kan chim bantukin vailamtahnak i put timi harsatnak cu second position. First step cu mah le nunnak misual ka si tiah i hngalh peng i Bawipa lo cu ka dingfel kho lo tim kha vailamtah i put taktak i sullam Jesuh cawnpiak. Cu ve bantuk cu cun nawl ngaih timi cu nan fian khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau nih kan bawm hram seh law pakhatnak ka vun upama kan piah hna lai. Adam le Eve kha Bawipa nih Eden dum ah a chiah hna i tawifianak in dum laifang ummi thingthei chia le ṭha thleidannak tlai kha nan ei lai lo, nan ei ahcun nan thi lai ti. Nan ei lo ahcun nan nung lai. Mah kha Bawipa a nawl bia si, Bawipa duhnak si. Ei lo ding kha Bawipa duhnak. Ei le ei lo ding kha Bawipa nih a pek hna i Adam le Eve nih Bawipa nawl an ngaih ahcun ei lo ding kha na thim lai. Bawipa nawl an ngaih lo caah zei si an ngaih lo cu ei ding kha na thim lai. Asinain Bawipa nih ei hlah tiah cu ei dingmi kha lak riangmang a ka kha hel dung hlah tiah kham piak hna lo. An kut kha a tlai lo. Bawipa nih duhthimnak a pek hna. Cucaah nawl ngaih timi cu duhthimnak si kan timi kha si. Tuah le tuah lo ah khan si hmasa lo. Nawl ngaih timi cu nitin na thinlung in nai thim pengmi na nunnak hihi cu Bawipa duhning si si lo timi he tahchunhnak ah ku hika ah sia Joseph nih khan bia ṭhalo in a ka ti hnga. Ka thin a hung tuk. Culio caan ah Bawipa nih a ka chimhmi cu kha na ral na dawt lai, na thinhunnak khan ni na tlakter lai lo timi kha Bawipa nih a ka chimh. Cu tikah duhthimnak si cang. Bawipa nawl ka ngaih ahcun ka upa Joseph kha ni a tlak hlan ah amah nih ka nau ka ngaithiam ti kha a hau lo. Bawipa nawl ka ngaih ahcun ngaithiam ning kha kei nih kai thim hau. Keimah nih kai thim cang lai i ku nih a ka hal tiang ka bawh kha hau lo. Thaizing hna ka hal hlah seh law Jesuh nawlbia ni tak hna na ngaithiam lai ka ti zarkhat na ka hal hlah seh law sual ah pei kum cang lai cu. Ah a cei seh ka ti seh law a zia bang a chiat sual ahcun kum khat na ka hal lo ahcun kum khat chung pe thluachuah hmu lo kum cang lai cu. Cu ruangah cun nihin chan ah zei a si timi cu nawl ngaih timi cu tuah le tuah lomi kha a si lo. Nawl ngaih timi cu duhthimnak nifatin. Cu ruangah cun Bawipa nih zeidah tuah hlah, tuah hlah a timi te kha zeidah seh kan i thim a si ahcun Bawipa duhnak a si ti ka hngalh caah ka upa kha ka ngaithiam a ka hal lo nain ka ngaihthiam. Ni a tlak le ka ngaihthiam. Ka thinhung lo maw a hung ko na te in Bawipa nih na thinhunnak kha ni na tlakter lai lo i sualnak na phakter lai lo ka ti caah ka upa kha sualnak ka leh hlan ah ka ngaihchiam. Cu ve bantuk cun Adam le Eve zong kha a kut a tlai hna lo, an ka a ṭem hna lo, thim ding te kha a pek hna. Cu ruangah Jesuh Khrih hnuzul timi cu zakhat ah zakhat amah nawlngaih kha a si i Bawipa nawlngaih timi cu tuah le tuah lo kha si lo duhthimnak si ti te kha tuzan ah na fian ahcun theologically na zumhnak perspective aa dang dih lai. Cu ve bantuk cu caah Jesuh nih mit zei hmanh si a kan hmu zul a ka duhmi nih cun amah le mah kha aa hlawh lai. Ka ṭha pah, ka thiam pah, ka ti kho pah ko timi biaknak le na kalnak, mi na bawmhnak, pawngkam caah, community caah, innchungkhar caah, nupi le va caah thil ṭha na tuahmi vialte kha Jesuh lo cun toplong si ti hngalh i Bawipa nangmah thawng lo in ka va ka bawmh khawhmi si, ka nupi ka bawmh khawhmi si, ka fale ka zohkhenh khawhmi hna si, Khrihfabu ca thil ṭha ka tuah khawhmi si, community ca ka tuah khawhmi vialte Bawipa nangmah na si, nangmah lo in cun sehkat pan ah zero ka si ko ee tiah i hngalh peng i Bawipa thlah tham lo i a ṭhatnak i hrawm peng kha mah le vailam tang i put tiah Jesuh cawnpiak. Cu bantuk kan i put dih hnu ah zeidah kan tuah lai? Amah hnu kan zul. Hallelujah. Ni khat lawng si lo, ni fatin. Nifatin in Bawipa kan herh. Nifatin in a nawl kan ngaih ca kan tuah lai. Zing ah, chun ah, zan ah duh thim peng hau. Cu duh thimnak free choice kan neihmi kha nawl ngaih ti lengmang cu si Bible nih. Cucaah cu duh thimnak cu kan palh sual nakhnga lo zeidah kan herh? Bawmtu Thiang Thlarau kan herh. Hallelujah. Bawmtu Thiang Thlarau kan herh. Cucaah Thiang Thlarau rianṭuannak zong hika zawn ah Jesuh nih cawnpiakmi cu Thiang Thlarau cu ti ka pa sinah ka va kal lai i ti Johan 15nak ah nanmah bawmtu dingah Thiang Thlarau kan pek cu Thiang Thlarau nih cun amah duhmi paoh a chim lai lo, atu kan cawnpiakmi hna nan fian lomi kha an fianter hna lai i biatak sung an hruai hna, biatak cu luatnak an pek hna lai. Bawipa min thang ṭha seh. Cucaah Thiang Thlarau cu zeidah a si? Decision maker a si lo, helper a si, comforter a si, helper a si, bawmtu lawng a si. Cu ruangah cun Thiang Thlarau rianṭuannak timi cu mi tampi nih zoh law zumhnak kan i palh tikah thla kan cammi Bawipa nih a khiahmi poah ka tuah ko le Bawipa nih bia khiah lai lo. Tahchunhnak ah atu nai ah thil pakhat tuah ding si ke ka upa nih tawifiannak ka vun chim thal lai ku Joseph nih ka thin a ka hunter hnga mah kha keimah nih zeidah ka tuah cang lai ti si ahcun Thiang Thlarau bawmh ka hal. Bawmh ka hal tikah cun ngaithiam thiam lo tami ah khan Thiang Thlarau nih khan U Joseph kha ngaithiam ko tami decision kha ka tuah piak lai lo. Thiang Thlarau rian cu tuah piak a si lo, bawmh a si. Decision maker a si lo, bawmh a si. Cu ruangah cun zeidah ka tuah lai? Ku upa kha ka ngaithiam le thiam lo ding tu ah khan advice a ka pek Thiang Thlarau nih. Nu na ngaihthiam ahcun Bawipa duhning a si. Na ngaihthiam lo cu Bawipa duhnak si lo. Cu pahnih lak ah keimah tu nih zeidah ka tuah lai? Decision ka tuah lai. Ngaihthiamnak le ngaihthiam lonak ah okay, tuzan thong Bawipa bia si caah, Bawipa nawl ka ngaih caah Bawipa duhnak kai thim cang i ka upa hi ka ngaihthiam lai tiah biakhiahnak ka tuah le cangka in thinlung damnak kha Thiang Thlarau nih a ka pek cang. Hallelujah. A ka bawmh cang. Cu nih hna ku kha chawnh khawh ding in a ka bawmh. Ku kha ngaihthiam khawh ding a ka bawmh. Amah ca thil ṭha tuah khawh ding ka bawmh. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak. Zeidah lo ti si ahcun keimah nih tu inn kan i ṭhial lio si i bizu nganmi pawl ka cawi kho lo caah khan bawmh ka hal hna. Mino pawl an ra i zaangfah tein i thil ka cawi piu ka ti sinatein thil hi kan innchungkhar ah bizu hi coka maw kan chiah lai innpi ah maw kan chiah lai ta pawl decision sungphiat chet tuahnak kha a ka bawmtu nih an tuah lo. A ka bawmmi mino nih ah sia bizu cu hi innpi ah kan chiah lai, ah cabuai cu coka kan chiah ti khan anmah nih decision an tuah kho lo. Zei ruangah bawmtu lawng an si. Keimah tu nih decision ka tuah, bizu cu innpi ah chiah si lai, ihnak khan ah chiah si lai, cabuai cu coka chiah si lai ka ti i ka cawi khawh lo lawngmi kha an ka cawi piak, anmah nih an ka chiah pi. Cu ve bantuk cu Thiang Thlarau rianṭuannak cu nangmah nih sungphiat chet na tuahmi cungah pakhatnak sungphiat chet tuah thiam ding advice an pek lai. Pahnihnak ah na tuahnak cungah tlamtling ding in an bawmh lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah sungphiat chet tuah tiang hin Bawipa kha tuahter ti hlah. Mi tampi kan i palhnak cu sungset chet tuah te kha Bawipa tuahter kan tim. Le a tampi nan lakmi cu ya phungthluk bia pe sia sia cun Mi dang nih khua an khan ko le donghnak nawl ngeitu cu Bawipa si a ti. Yes, a hmaan a donghnak a nawl ngeitu a si. Zeicahtiah sungphiat che kan tuahmi paohpaoh hi Pathian duh ning lawng in a kal lai. Bawipa nih set up a tuah ding cang. Cucaah vancung pennak timi cu system a si. Vancung pennak cu system a si. Democracy bantuk atu kuamyo nih bantuk a si system chungah kan um cang ahcun tua motor kan mong i system cu zoh law green light um ahcun mi puan a hrin ahcun na kal lai a ti a sen ahcun na dir lai tu kha system a si. Cucaah cuma system ah khin cun aho paoh kha thiam hau lo, holh thiam zong hau ti lo. System ning motor na mong ahcun zeitik hmanh nan in tlai lai lo. Mi he zong naa khong deng lai lo. Cu ve bantuk cu Pathian cu system in rian a ṭuanmi a si caah misual mi nih zeidah an co lai, miding mi nih zeidah an co lai tami voi khat ah za lak in Bawipa nih set up ti cang. Atu ah hin thongzam a sual zong thongzam dattatnak a thong in a tuah chuam lo. Voi khat ah za lak in Bawipa nih a tuah dih i cu system chung tu ah nitin duhthimnak kan ngeih khawh i duhthim kan i palh lo nak hnga ding ca tu a bia kan thlah piak, Thiang Thlarau a kan pek. Cu ruangah Jesuh nih mi zeihmanh si ah keimah hnu zul a duh si ahcun amah khuaruahnak, amah nih ṭha timi, amah nih ai timhmi vialte kha a kal tak lai i Bawipa nih a duhnak kha ai hrawm lai tinak kha. Cu dih hnu ah nitin Bawipa nangmah lo in cun ka si kho lo i nihin i ka rawl ei dingmi, ka dammi, ka ṭhawnmi vialte hi Bawipa Jesuh nangmah thiam pekmi a si, nangmah vel a si, nangmah thawng a si tiah nitin Jesuh lawng kha sunparnak pek in nangmah na fel, kei cu ka fel lo tiah mah le mah nun i hmuh peng i pathumnak ah complete in amah nawl ngaih i a hnu zulh timi cu complete obedience. Obedience timi cu free choice and free will. Nifatin kan nawnnak ah Pathian duhnak kha kan i thim i nai thim bantuk in nitin na tuah khawh nakhnga Thiang Thlarau nih an bawmh peng lai. Hallelujah. Cu ruangah cu bantuk a kalmi nih cun zeidah ti vawlei hi cu bantuk kal lomi nih cun ti a nunnak hmuh dum cu a nunnak a sung lai. A nunnak sung a ngamhmi nih cun nunnak a hmuh lai. Zeicahtiah kanmah minung ah nunnak kan nei lo. Nunnak a ngeitu cu Pathian a si. Hallelujah. Cu ruangah Psalm 36 a hme pakua ah Psalm 36 a hme pakua Zeizong vialte nunnak hram cu Pathian a si ti. Hallelujah. Pathian chung lawnglawng ah saram nunnak zong, thingkung nunnak zong, minung kan nunnak zong um i cu nunnak hrampi he nifatin nangmah thawng ka ṭha, nangmah thawng ka dam timi kan vun fian tikah ṭuanvo amah nih kan lakpiak i Thiang Thlarau nih nikhat kan lam kan hruai. Cucaah tuchun ah thazaang pek kan duhmi cu ka dawt tukmi mah le vailam tahnak tung i put timi cu ka har lai, ka innchungkhar cu din seh i um lai kha ka vailam dah tian hmum kha tuchun in Bawipa sin ngaithiam vun han. Mah le vailam tahnak tung i put timi cu nitin Bawipa nangmah lo in cun zing ah ka sual, chun ah ka chuan, zal ah ka sual i nifatin a ṭhami ka si lo. Ka palh peng khawh caah Bawipa nangmah i thiam cawh ka herh. Nangmah i dinfelnak ka herh. Nangmah nih bia na khiahmi paoh hi a dik i keimah i ka ruahmi paoh ai palh tiah fian kha mah le vailam tahnak i put si. Cu dih hnu Jesuh hnu zulh timi cu amah i a duhnak kha nifatin i thim peng i a nawl ngaih. A nawl ngaih timi cu tuahnak kha si hmasa lo, nawl ngaih timi cu duhthimnak a si. Na duhthimmi cung i na tuahmi kha Bawipa nawl ngaih kan ti lengmang cu si i cu ngaih le ngaih lonak cu na duhthimnak nih khan bia a khiahmi a si. Na tuahsernak nih khiah hmasa lo. Na thinlung in nai thimmi, na thinlung in cu na tuahmi chungah khan bia khiah pengmi si caah Thiang Thlarau nih cu bantuk biakhiah thiamnak cu nifatin advice a kan pek, ruahnak a kan cheu, a kan bawmh i CNC pathlam tiang bia kan pek, minung hmang in a kan chawn, pawngkam hmang in a kan chawn, tuzan ah Robert Thawngzam hmang in an chawn. Cu bantuk khan kan theihmi chung in advice a ṭhami te a kan pek kan lak i sungphiat chet Bawipa nangmah lawnglawng kan dawh cemmi, kan duh cemmi, tangka nang ka duh deuhmi, degree na ka duh deuhmi, minthannak in ka duh deuhmi Jesuh nangmah lawng si kan ti tikah Bawipa ai lawm. Hallelujah. Cu ruangah cun tuzan chan ah nangmah le keimah cu zing zongah Jesuh herhmi kan si ti philh hna hlah usih. Chun zongah kan herh, zan zongah kan herh, kan dam caan zongah kan herh, kan zawt caan zongah kan herh i amah lo in cun every second a rawk khomi lawngte kan si. Nunnak hi kanmah um lo, amah chung lo um caah tuzan thawk in hika rami u ka nau vialte hna, believers, believer church unau vialte hna le online rak ngan rai te lai dingmi unau vialte hna mah le vailam tahnak tung i put timi te kha tuzan chan a fiang cang hna usih law vailam i put timi cu ka sual ko tiah i vuan khan khawh i Bawipa nangmah kan herh peng e tiah nifatin i hngalh i Pathian he thlahthlam lo te nun ka si. Tuzan thawk in kanmah le nunnak cu ah kan herh bik mi Jesuh si ko seh. Kan herh bik mi hi kan innchungkhar zongah Jesuh a si ti kha fiang ko hna usih law cu kan tuah khawh nakhnga nifatin ah ṭih hna hlah usih, kan tuah khawh nakhnga ding caah sungphet chet Bawipa duh ning in duh kan i thim ahcun Thiang Thlarau bawmtu kan nei peng. Kan thazaang nih a celh lomi ah a kan bawmh. Kan fimnak nih a phanh lomi ah a kan bawmh. Kan tuah khawh lomi ah a kan bawmh. Kan ruah khawh lomi ah a kan bawmh i kan ngeih ti lomi thilri ah amah nih minung hmang in pawngkam hmang in a kan sawm peng. Bawipa ṭhang ṭha ko seh. Cucaah tucaan ka dawt tukmi chungkhar nangmah le vailam tahnak i rupi law na khuaruahnak ka ṭha pah ka si pah ka thiam pah timi um sual si atu tu zan caan ah hlonh cang hna usih. Farasi le phungbia cawnpiaktu Jesuh nih vailam an i put duh lo caah a ai awk khawh ti lomi hna Jesuh cu vailam misual ai awh a rami si caah mah le vailam tung i put lo cu ai awk khawh lomi hna cu ka thiam pah ti an i ruah, kan na pe pah, kan ṭha pah ti an i ruah ruangah Jesuh ai awk kho hna lo. Nangmah cu kei le keimah cu Bawipa nih ai awk kho dingin tuzan caan ah toidor lengmang law ti cawnpiak kha hau lo, ka chambau tiah nifatin ka sual ti i hngalh ahcun Bawipa nih nifatin Thiang Thlarau bawmhnak thawngin kan nunnak kha nun a kan remh, sia kan remh. Nikhat hnu nikhat kan thiam lonak ah a thiamnak a kan hrawm, kan hngalh lonak ah hngalhnak a kan hrawm, kan tei lonak ah a teinak kan hrawm mi hi tuk a buai cuahmah mi vawlei rai le ral lakah kan ummi chungah zeitik hmah a buai bal lo Pathian kan nei ve ko ti kha hngal peng hna usih law. A buai cuahmah mi vawlei dong na zoh ahcun na buai tuk lai. A buai bal ve lomi Jesuh Khrih kha zoh hna usih. Hi bantukin a har cuahmah mi vawlei pi a har bal ve lomi Pathian kha tiang ṭheu in na zoh ko ahcun kehlei awlh lei ah zeitik hmanh na zumhnak ah na pial kho lai lo. Cu ruangah cun pe Hebrew ngan 12 ah zei ti a me pahnihnak ah Bawipa tu kha fek te zoh ko hna su, zeicahtiah kan zumhnak kha hram ni dong tiang amah chungah um ti. Hallelujah. Vawlei chaw zoh lengmang, pawngkam na zoh lengmang ahcun na yin yan ko lai, na cawl peng ko lai, na thin a phang peng ko lai. Sihmanhsehlaw a thin phang bal lomi Khrih he kan kal dingah Thiang Thlarau nih kan bawm hram sehlaw tutan kan mah le vailam tan i put in Khrih hnu zul khomi, Bawipa nih tang a tlakmi, Bawipa a thawng ah aa ceih ve i aa thlakmi cu bantuk kan si si ahcun Salm 127 Bawipa nih a dawtmi a fale hna zan an ih karlak hmanh ah a cawm hna ti, an caah thil ṭha a tuahpiak hna ti. Nangmah ca Bawipa nih zan na hngilh karlak zongah thil ṭha an tuahpiak ko seh. Chun na kal zongah Bawipa nih in kalpi ko seh. Na ṭih bikmi rai le ral chungah amah bochan thiam le Thiang Thlarau nih bawm seh law Leituk a buai cuahmah mi a buai lomi Pathian tu nih na thinlung i uk sehlaw dai tein khua na sak i lunglawm tein Bawipa thluachuah khan nitin na lak khawh ka lak khawh ve nang hnga ding caah a bia kan theih in kan zapi caah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek pe ko seh. Tampi ka lawm. Amen.